See vahekord on täpselt niimoodi, et täpselt see õige vahekord, ehk siis 30% ja 50%, no natuke üle 50% on see vahekord omega 3 ja omega 6. Et see on selles mõttes täiesti ideaalne õli, näiteks seda on hea määrda raha peale. Inimesed, kui on psoriaasi haiged, et sa oled nahku ära kuivanud, siis näete.